Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, vous avez les propositions de la phrase. Qu'est-ce qu'une proposition? Une proposition est un groupe de mots de la phrase organisé autour d'un verbe, le plus souvent conjugué. Une phrase simple est composée d'une seule proposition. Une phrase complexe est constituée d'au moins deux propositions, c'est-à-dire deux propositions. Donc, normalement, proposition, يعني هو الاقتراح. يعني كنقولوا proposition يعني الاقتراح. دونك في الجملة كيكونوا يعني جوج ديال الاقتراحات، كيكون اقتراح أولي واقتراح ثانوي. اقتراح أولي هو اللي كنسميوه proposition principale، اقتراح ثانوي هو proposition subordonnée. ملي كنجمع proposition principale و proposition subordonnée باش كندير واحد الغوفورمولاسيون ديال لا فراز باش كنكون جملة. دونك هنا comme vous voyez vous avez une proposition est un groupe de mots. يعني الاقتراح يعني واحد proposition هي مجموعة من الكلمات de la phrase organisée autour d'un verbe. يعني كتكون يعني منظمة في واحد وكتحيط لينا بواحد الفعل. اوكي يعني كيكون واحد لونسومبل ديال لي مو اوكي كيكونوا كيحيطوا لينا بواحد الفيرب. لو بلو سوفون كونجوغي. وداك الفيرب كيكون ماشي في الانفينيتيف، يعني كيكون مصرف سوا في l'imparfait، في الكونديسيونيل بريزون etc. Comme vous savez, vous avez deux types de phrases. Vous avez une phrase simple يعني جملة بسيطة. جملة بسيطة يعني اللي كتكون فيها يعني واحد البروبوزيسيون وحدة، يعني كتكون فيها اقتراح واحد. بالنسبة للفراز كومبلكس يعني اللي كيكونوا فيها دو بروبوزيسيون، يعني على الأقل كيكونوا فيها جوج ديال الاقتراحات. شنو هي فراز كومبلكس؟ يعني جملة مركبة. أما فراز سامبل يعني جملة بسيطة. اوكي exemple. Comme vous voyez là, vous avez deux exemples. On doit commencer par l'exemple 1. Donc, il pleut. C'est une phrase simple. تمطر. هنا كاين اقتراح واحد. ملي كيكون اقتراح واحد كنقولوا phrase simple. Il pleut et il fait froid. يعني تمطر يعني وكاين il fait froid كاين الحرارة باردة. اوكي هنا phrase complexe. علاش؟ حيت عندكم دو propositions. Il pleut c'est la première proposition, il fait froid c'est la deuxième proposition. اوكي يعني هاد البروبوزيسيون الاولى كتسمى proposition principale. بروبوزيسيون الثانيه كتسمى proposition subordonnée. حنا كنشدو ديما ديك subordonnée وكنديروا لا ليزون مع البروبوزيسيون principale باش كنجمعوهم في جمله واحده. اوكي on dit que c'est une phrase complexe avec deux propositions. يعني فيها جوج ديال الاقتراحات. On passe. Deuxièmement, vous avez qu'est-ce qu'une proposition indépendante. هنا ملي كندويو على واحد البروبوزيسيون انديبوندونت هو يعني واحد الاقتراح اللي هو مستقل. اوكي ما كيتبع حتى اقتراح اخر، كيكون اقتراح واحد وكيكون اقتراح مستقل، c'est-à-dire une proposition indépendante. On dit qu'une proposition indépendante quand elle ne dépend pas d'une autre proposition. يعني وقتاش كنقولوا على هذه البروبوزيسيون انديبوندونت يعني ما كتكون ما تابعه ما كتبعش ليا لواحد البروبوزيسيون واحده اخرى، يعني كتكون مستقله بذاتها. اوكي quand aucune proposition ne dépend d'elle يعني ما كتكون حتى بروبوزيسيون اخرى تابعه لها، يعني كتكون ديك بروبوزيسيون وحيده مستقله. Exemple, le chien aboie mais le chat dort toujours. يعني هنا كما كتلاحظوا في هذا l'exemple هنايا عندنا le chien aboie يعني هنا الكلب كيبقى ينبح mais le chat dort toujours يعني والقط ناعس دائما. هنا أجاب القط اللي هو نائم بشكل دائم الكلب اللي هو كينبح. هنا كنشوفوا أن الاقتراح الأول يعني مستقل على الاقتراح الثاني. يعني ما عندهمش علاقة بيناتهم. سي سا لانديبوندونس. لانديبوندونس هو يعني كيكون الاستقلالية في المعلومة وكيكون الانفرادية، يعني مثلا الجملة الأولى منفردة على الجملة باردون الاقتراح الأول منفرد على الاقتراح الثاني. كما كتلاحظوا أن لو شيان أبوا يعني الكلب كينبح هذا اقتراح بوحدو يعني انديبوندون.
و لو شا دور توجور، يعني القط اللي هو نائم دائما، هذا اقتراح بوحدو ما يمكنش نجمعهم حيت ما عندهمش نفس المعنى، ما غاديش ليا في نفس السياق. ولكن كندير شنو كندير لوبوزيسيون، يعني اوبوزيت هاد البروبوزيسيون على البروبوزيسيون الاولى. اوكي، يعني دخلتها، يعني اوبوزيتها رغم انهم ما متناسقينش، ولكن كنسميوهم باللي كل بروبوزيسيون في هاد لا فراز انديبوندون، يعني كل وحده مستقله بذاتها واخا هما ما عندهمش غولاسيون adéquat. Donc, on dit que la phrase comporte deux propositions indépendantes séparées par le mot mais. Donc, باش séparer, يعني باش فرقت بين هاد les deux propositions par mais. Ok, on passe. Donc, qu'est-ce qu'une proposition principale et subordonnée? On a déjà dit que la proposition principale هي الاقتراح الأولي، proposition subordonnée الاقتراح الثانوي. donc هذه كتكون عندي في الجملة كيكون دائما واحد الاقتراح أولي عاد كتبعو كيتبعو الاقتراح الثانوي. donc quand une proposition dépend d'une autre, on dit qu'elle est subordonnée. Celle dont elle dépend à une proposition principale. Donc هنا quand une proposition dépend d'une autre، يعني ملي كيكون واحد الاقتراح تابع ليا الاقتراح الاول، يعني كيكون اقتراح ثانوي تابع ليا الاقتراح الاولي، دونك كنسميوه proposition subordonnée. proposition subordonnée ديما كيكون هذا الاقتراح الثانوي ديما خاص يكون بعدا عندي واحد proposition principal، يكون الاقتراح الاول عاد يمكن ليا انا نزيد عليه الاقتراح الثاني. اوكي، يعني الاقتراح الاول شنو كنسميوه proposition principale. proposition subordonnée يعني هو الاقتراح الثانوي هو اللي كيتزاد. donc par exemple là il mange la pomme. هنا il mange la pomme، هنا la proposition principale هو كياكل التفاحة. اوكي، هنا غنزيدو proposition subordonnée que j'ai cueilli. دونك هنا كياكل التفاحة اللي انا قشرت ليه، يعني اللي نقيت ليه. دونك que j'ai cueilli c'est-à-dire البروبوزيسيون دو، يعني الاقتراح الثاني. اوكي، يعني البروبوزيسيون subordonnée. دونك هنا شنو كنشوفو il mange la pomme، هذا proposition principale et proposition subordonnée c'est-à-dire que j'ai cueilli. ça y est. Et après vous avez comment relier les propositions entre ال، يعني كيفاش كيمكن ليا نجمع هاد لي بروبوزيسيون هاد الاقتراحات. دونك هنا غنشوفو لي trois conditions pour relier les propositions. Donc il existe donc trois manières de lier des propositions dans une phrase. donc يعني هنايا كيمكن ليا اني نربط بين لي بروبوزيسيون بين الاقتراحات عن طريق ثلاثه ديال الطرق. اولا يعني كيكون عندي la juxtaposition. Deuxièmement, la coordination. Troisièmement, c'est la subordination. Premièrement, la juxtaposition. Donc, elles sont simplement séparées par un signe de ponctuation. يعني هنا ملي كيكونوا عندي الاقتراحات بجوج باش كنفرقهم par signe de ponctuation، يعني بالفاصلة par virgule. اوكي، دونك هنا هما لي signes de ponctuation ou bien de point. اوكي، يعني les signes de ponctuation هما شنو هما؟ soit point d'exclamation، l'interrogation، point de point، يعني les signes de ponctuation هما هادو، يعني علامة ديال اللي كتعرفوا في اللغة العربية الفاصلة، النقطتين etc. donc هنا c'est la juxtaposition. On passe pour la coordination. Elles sont séparées par une conjonction de coordination. ديما كتعرفوا الcoordination comme et، يعني et كنستعملوا et ok. c'est la coordination. par exemple il mange, il boit. donc ou bien il mange et il boit. اوكي، يعني هنايا شنو درت لا كورديناسيون. يعني il mange هذه proposition principale et il boit proposition subordonnée. ولكن انا شنو استعملت et، يعني لا كورديناسيون. هذيك لا كورديناسيون هي باش درت liaison، c'est-à-dire
j'ai relié les propositions, c'est par la coordination. Donc après vous avez la subordination. Donc quand on relie une proposition principale et sa subordonnée. La subordination يعني كيعطيوهم لكم في الدروس مثلا ملي كتكونوا عندكم soit la proposition subordonnée de cause ou bien de lieu, de manière relative. donc كيعطيوكم واحد les subordonnants. هذوك les subordonnés هما اللي باش كتربطوا les deux propositions pour reformuler des phrases. par exemple quand. donc par exemple هاد quand يمكن لي عاوتاني parmi les subordinations نقدر نستعملها باش كنربط les deux propositions pour relier une proposition principale et sa subordonnée. donc par exemple il parle quand il boit. donc c'est dit quand يعني هي la subordination. il parle la proposition principale, il boit c'est la proposition subordonnée. donc انايا باش جمعتهم باش ربطتهم يعني بكون كنجيب دي كون كنديرها للوسط يعني باش كنربط les deux propositions. d'abord on doit passer aux exemples باش تفهموا اكثر يعني هاد les exemples باش تفهموا اكثر وتاخذوا واحد الفكره عامه. donc il parle il boit. donc هنايا باش فرقت هاد les deux propositions او باش جمعتهم. دونك هنايا par virgule. دونك هاد الفيرغول قلنا كنستعملوهم يعني في les points sont des points de ponctuation. donc c'est la juxtaposition. donc on dit que juxtaposition des propositions séparées par une virgule. donc après vous avez il parle et il boit. donc هنا et هي ديال coordination. donc هنا et يعني ديال coordination. donc les deux propositions sont coordonnées avec la conjonction et troisièmement vous avez il parle quand il boit يعني كيهدر يعني ملي كيكون كيشرب quand il boit. ok. donc là c'est quand on dit que c'est la subordination avec une principale et une subordonnée. donc هنا quand باش درت la liaison c'est-à-dire باش relié يعني باش جمعت هاد les deux propositions. c'est-à-dire comment j'ai relié les propositions entre elles, c'est par quand. donc vous avez première proposition c'est il parle, deuxième proposition c'est il boit. donc il parle c'est une proposition principale et il boit c'est la proposition subordonnée. voilà.